Dzień dobry Państwu, Jacek Borowiak, NT Live, Nordic Striget. Witam w naszej przestrzeni, witam w naszych przestrzeniach internetowych, gdzie dzięki współpracy z wieloma fantastycznymi osobami, gośćmi, ale przede wszystkim partnerami, ale i widzami i słuchaczami udaje nam się od ponad 3,5 roku tworzyć świetne miejsce, które tętni naprawdę wspaniałym życiem. Jest mi niezmiernie miło, że przez ostatni czas zrealizowaliśmy dziesiątki fantastycznych odcinków i jestem przekonany, że kolejny sezon, czwarty, który już rozpoczął się we wrześniu, będzie przynosił również takie ciekawe audycje na żywo realizowane w naszych mediach społecznościowych. Drodzy Państwo, jeżeli macie ochotę, jeżeli macie potrzebę uatrakcyjnić swoje wydarzenia, konferencje, sympozja, szkolenia, webinary, zapraszam Państwa do współpracy. Zapraszam do tego, byśmy razem tworzyli przestrzeń, która rozwija system medycyny przedszpitalnej w Polsce, ale nie tylko, bo jak wiemy, NT Live, Nordic Striget to przecież o bezpieczeństwie mowa. Zatem jestem do Państwa dyspozycji, zachęcam do kontaktu i zachęcam do współpracy. Dziękuję, pozdrawiam najserdeczniej. Dzień dobry Państwu, Jacek Borowiak, NT Live ze studia bardzo na żywo w Grudziądzu. Kłaniam się po raz kolejny wszystkim widzom i słuchaczom. Wspaniale, że jesteście, drodzy Państwo, z nami. Wspaniale słońce przyświeca nam dzisiaj nad Grudziądzem, nad hotelem Rudnik. Nasz operator i realizator audycji Łukasz Wierzba z Luka Artist Studio właśnie pokazał, że tak mu świeci to słońce w kark, że już nie może wytrzymać. A to wejście, ten wywiad zapowiada się bardzo intensywnie, więc emocji będzie dużo. Wydawcą tego wejścia jest ponownie Jagoda Nowak, sekretarz redakcji NT Live, za co uprzejmie dziękuję. Drodzy Państwo, w trakcie naszego spotkania zarówno dzisiejszego, ale tego wczorajszego, mówię o całych tych dwóch blokach wywiadowczych, spotkaliśmy gości, nie chcę powiedzieć bardzo typowych, ale na pewno oczywistych, reprezentujących różne środowiska akademickie, różne miejsca, gdzie stany nagłe u naszych pacjentów manifestują się w różnoraki sposób. Mieliśmy przedstawicieli HEMS-u, mieliśmy przedstawicieli SOR-u, mieliśmy przedstawicieli zespołów urazowych właśnie w tej instytucjonalnej pomocy i oczywiście mieliśmy również do czynienia z ratownikami pracującymi frontalnie. Teraz dołożymy do tego jeszcze bardzo nieoczywistą postać, którą określi opis, w którym zawarte jest wiele nieoczywistych rzeczy. Nie chcę, żebyście traktowali Państwo tego wywiadu z przymrużeniem oka. Nie, ale z przymrużeniem trochę oka chciałbym, żebyście przyjęli Państwo pewne spojrzenie naszego bohatera tej rozmowy, tak jak on odczytuje rzeczywistość ratowniczą, bo jest ratownikiem medycznym, jest dyspozytorem, ale drodzy Państwo, też nasz gość ma przeszłość jako pacjent nowotworowy, który Bogu dzięki i pomocy medyków jest już w tym bardzo dobrym dla siebie czasie. Tak więc będziemy mieć spojrzenie na osobę, która ma doświadczenie z każdej możliwej strony. I jak o sobie piszę, jakkolwiek nie podchodziłbym do opisu samego siebie, to nijak nie wychodzi mi nic innego jak opis aplikacji randkowej. Wysoki, przystojny, nieziemsko zabawny i równie skromny. Jednak to podcast, gdzie należy być poważnym. Tu informacja, że chodzi o podcast NT Live. Dlatego trzeba to zmienić do stwierdzenia. Hedonista i sarkasta, którego mottem ostatniego czasu jest jeśli iść za twierdzeniem Churchilla, który powiedział, że sukces polega na przechodzeniu od porażki do porażki. Bez utraty entuzjazmu to zdecydowanie jest człowiekiem sukcesu. Ratownik od lat, bez mała 20, dyspozytor od lat 3, obserwator absurdu nazwanego XXI wiekiem od dawna. Dumny posiadacz połowy mózgu, debetu na koncie i niezachwianej wiary we własne możliwości. Marcin napisał: człowiek, którego znam lat 20 i mniej więcej od 5 lat zapraszałem Marcina do wzięcia udziału w NT Live. W końcu to się stało, Marcin to zaproszenie przyjął. Marcin zaprasza Państwa na spotkanie z nami, z Państwem, z naszymi widzami i słuchaczami. Jak podaje komunikat na opakowaniu, osoby wrażliwe na ekstremum z kołkiem w tyłku, nie znającym pojęcia sarkazmu i ironii, a w szczególności wszelkiej maści ratownikom z misją doszukiwania się procedury nawet na podcieranie sobie tyłka, odradza się oglądanie, a tym bardziej komentowanie tego wystąpienia.
Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta w ratowiczym świecie, Marcin Kwiatek-Kwiatkowski w Entelive, dzisiaj bardzo na żywo. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć Kwiatek, słuchaj. Cześć Jarek, po takim czasie. Witam. Powód, dla którego się znalazłeś w Entelive jest prosty, opisany już na początku przeze mnie, ale również troszeczkę w tym opisie została zawarta informacja, że ty trochę patrzysz inaczej na rzeczywistość, która cię otacza, aniżeli klasyczny obserwator, który widzi procedury, widzi reakcje, widzi akcje, a ty trochę patrzysz na rzeczywistość inaczej. Bo trochę artysta, bo trochę aktor teatralny, z zamiłowania czytacz książek, uwielbia głośną i ciężką muzykę, ale nie stroni od polityki, ale w tym obserwatorskim znaczeniu. O co chodzi z tym twoim specyficznym spojrzeniem na rzeczywistość ratowiczą? Powiem ci, że opisałeś mnie jak gwiazdę rocka. No to chyba dobrze. Dlaczego? Bo mamy czasy takie, że dochodzę do wniosku, że żeby cokolwiek sprzedać się jakokolwiek, to chyba nie zostaje nic innego jak rozebrać się przed kamerą i bawić się przyrodzeniem. Niestety moje piersi nie są tak atrakcyjne. Dlatego trzeba obśmiać tą rzeczywistość, bo jest ona absurdalna. Mamy czasy takie, że przed wszystkim jest papier ważniejszy, przed wszystkim jest ważniejsza procedura i myślę sobie, że gdybym ten wywiad był rok temu, tak jak w sumie rozmawialiśmy, i byłbym się pojawił tutaj rok temu i spotkał tych ludzi, co wczoraj spotkałem rok temu, to prawdopodobnie bym dzisiaj tutaj nie usiadł, po prostu bym się przestraszył. Ale sobie pomyślałem, doszedłem do wniosku też, że kurczę, po pierwsze, po co się przyrównywać do kogokolwiek, do tych wszystkich mądrych głów, przecież ja nie jestem tutaj po to, żeby ludziom, ratownikom mówić, jak mają żyć. Oni mają swoje rzeczy, oni mają swoje tutaj nauki, sprawy, chodzą, tych manekinów, tam zabawki są różnego rodzaju. Natomiast ja na to wszystko patrzę i sobie myślę, ile byśmy nie mieli tego sprzętu, jakimi super karetkami byśmy nie jeździli, to jeśli do świadomości społecznej nie przybije się fakt, że tak naprawdę panika i sumienie zabijają nam, dziesiątkują nam społeczeństwo, to na nic jakby te wszystkie nasze coraz wyżej postawiane, windowane umiejętności. A czy ty uważasz, drogi Marcinie, który znam cię rzeczywiście od 22 lat, drodzy Państwo, chodziliśmy do medycznego studium zawodowego, więc to, co dzisiaj rozmawiałem z panem Marcinem Podgórskim, dyrektorem LPR-u, świat ratowników dzieli się na tych, którzy do studium chodzili i już którzy o studium nic nie wiedzą i nie wiedzą, że taka instytucja była. My jesteśmy sprzed epoki z Marcinem. Dinozaury. Tak, 22 lata wspólnej znajomości i tej edukacji. Ale czy ty myślisz, Marcinie, że po 20 latach naszych doświadczeń i zmian i ustawa, bo od 2006 roku i to wszystko, czy my jesteśmy gotowi w tym bardzo poważnym świecie na dawki takiego spojrzenia i ironicznego spojrzenia na nas samych, czy mamy tyle dystansu do siebie, czy mamy tyle też humoru w sobie, żeby mówić o rzeczach trudnych w sposób nietuzinkowy i czasami nawet prześmiewczy? No mam nadzieję właśnie. Okay. Mam nadzieję, zobaczymy jaki będzie odbiór tego, bo jakby chyba po to tutaj jestem i jakby tutaj widzę też swoją misję. Za bardzo podchodzimy poważnie do rzeczywistości. Ja wiem, że ten zawód traktuje i wchodzi w najbardziej i bardzo szybko w najbardziej intymne sprawy pacjenta, natomiast no, jakby wszystko dookoła za bardzo mi się wydaje, że jesteśmy spięci cały czas. No ja rozumiem też, że cały czas te właśnie procedury, jakieś walki z rządem i o lepsze byty, o lepsze warunki, natomiast cały czas brakuje nam, wszystkim ratownikom, całej tak naprawdę służbie zdrowia, chociaż sama nazewnictwo to też jest śmieszne, dystansu po prostu. No nie mamy, często widzę, że po prostu nie mamy dystansu. No i jak czytam tam różne komentarze, choćby u ciebie, czy to jakieś takie mi się to wydaje wszystko takie
napompowane, no to trzeba trochę przebić ten balon chyba. To zanim zaprezentujesz, w jaki sposób to zrobić, to jak myślisz, dlaczego tak jest? Dlaczego ten balon powstał w ogóle? Czy dookoła ratownictwa medycznego, medycyny ratunkowej, stanów nagłych, w tym prehospitalnej części, wczesnoszpitalnej, narósł jakiś mit wielkości, mit czego? Przesuperatowości, nie wiem. Dlaczego tak się dzieje, że ten balon powstał? O którym mówisz, bo to jest twój przekaz. Balon powstał, bo w sumie sami sobie trochę zgotowaliśmy, bo nie wiem, czy pamiętasz, jak myśmy robili szkołę, to sam zwrot ratownik medyczny było to pojęcie jakieś abstrakcyjne. Kosmiczne. Myśmy byli przez dłuższy czas, ratownictwo walczyli w ogóle z pojęciem, z nazewnictwem nas sanitariuszami, bo cały czas pokutowało w społeczeństwie taki zawód, że w karetce przyjedzie sanitariusz, zapakuje do karetki, zawiezie do szpitala i tak. No i chyba myśmy po prostu tak głęboko poszli w uświadamianie, że ratownik to ratownik, że dzisiaj nie mamy jakiegoś takiego kroku w tył. Chyba potrzebujemy. Powiedziałem, że jesteś i ratownikiem medycznym, i dyspozytorem. Czy można w sposób dla siebie bezpieczny wykonywać obydwie funkcje w systemie państwowego ratownictwa medycznego i czy się powinno je właśnie wykonywać celowo? Równolegle. No, jest to bardzo trudne i trzeba znaleźć sobie też jakby jakąś odskocznię. Nie chciałbym, ja nie jestem mądrala z internetu, żeby wam mówić, co macie robić. No jak na razie jesteś w internecie. Tak, ale nie jestem jak tam, nie wiem, dzikie trenery, że uwierz w siebie, przestań idź na trening. Każdy ma jakąś formę medytacji. Ludzie biegają, ludzie chodzą na siłownię, malują, spacerują, czy wyjeżdżają w dalekie odstępy świata, żeby gdzieś głębiej spojrzeć w siebie i znaleźć jakąś formę ucieczki. Dlatego jak masz taką ciężką robotę w sensie psychicznym, jak dyspozytornia czy karetka, no to musisz mieć jakiś balast, bo albo pójdziesz też w tak zwaną autodestrukcję, nie? Ilu z naszych kolegów no, jakby nie poradziło sobie z tym. Albo już ich nie ma, albo mają problemy z narkotykami, z alkoholem, z rozwiązłością, z rozpadem rodzin, związków i tak dalej. Tak. Patrząc na moją fryzurę, to chyba raczej bym powinien iść właśnie w rozwiązłość i kręcić filmy dla dorosłych. Aha. Być może to by się sprzedało na tym kanale, byś miał 1000 oglądających. To nie wiadomo, czy chcemy, nie? Może nie chcemy. No. A powiedz mi, a czy to jest też tak, że powinniśmy wpuszczać na salony taki wątek, użyję takiego ratowniczego trochę stand-upu, który zaczyna nas pozbawiać tego kołka w tyłku, o którym mówiłeś? No oczywiście, no popatrz, co tutaj się dzieje. Za sztywnie jest to. Znaczy, no nie, no ale no, każda głowa jest większa od tej poprzedniej. No idą, chodzą, no to trzeba tak, no trochę to tak widać. No. Ale co masz na myśli dokładnie? Bo mówisz na razie bardzo ogólnikowo. No bo ja nie mogę powiedzieć, wiesz, no bo nie znam tych ludzi jakby z imienia, no ale tu poznałem od wczoraj, poznałem, to może za dużo powiedziane, spotkałem bardzo dużo ludzi, którzy jakby w hierarchii ratowniczej są na samych szczytach. I też mają kołek w tyłku? Niekoniecznie. Znaczy, może nie tyle, że oni mają kołek w tyłku, co po prostu przez swoją pozycję wszyscy im biją pokłony i okej. Natomiast no, jakby za tymi wszystkimi tytułami no jest też człowiek, nie? Który jakby usiądzie obok ciebie i może z nim też normalnie porozmawiać. Jak okazuje się, że jak nie wiesz, z kim rozmawiasz, to że możesz rozmawiać z kimś na równym poziomie. Czyli jedna z takich rzeczy, których widzisz, to w naszym środowisku sobie trochę za dużo panujemy, za dużo stawiamy jakichś sztucznych barier, zapor między nami i tworzymy jakąś taką narrację, która nie ułatwia w tworzeniu na przykład lepszych rozwiązań systemowych albo kooperacji ratowniczej. Bo próbuję zrozumieć twój tok myślenia. Tok myślenia jest taki, że jakby to wam wytłumaczyć. Im więcej robimy kroków w tył, tym mamy szersze spektrum widzenia. Rozumiesz? Jak za blisko stoimy czegoś,
to jest niewyraźne. Więc po prostu trzeba stanąć z boku i zobaczyć ludzi takimi, jaki są po prostu ludźmi, a nie określać ich za pomocą tych wszystkich tytułów czy pozycji w hierarchii. Mówisz Jest tu mój kolega, z którym kończyliśmy szkołę średnią. No kolega mój, wiesz, ale też tak patrzę na jego, kurczę, ile on osiągnął, wiesz, przez te wszystkie lata, jak ja tam po szkole po prostu poszedłem w zawód i pracowałem na karetce, później się tam pozmieniało i poszedłem na dyspozytornię i tak dalej. A on cały czas też inwestował w zainteresowanie tym zawodem. Jeździł na takie sympozja jak tutaj. Dzisiaj chyba jest prelegentem. Tego nie wiem. Nie znam niestety całego programu. On wie, o kim mówi. Także ja podziwiam ludzi, którzy się fascynują zawodem ratownictwa medycznego. Ja jestem wypalony tym zawodem. Może to jest jakby domena naszego pokolenia, gdzie myśmy przechodzili wszystkie te początki trudne. W ogóle przecież myśmy mieli papiery, kiedy nie było jeszcze ratownictwa medycznego jako zawodu, nie było całej tej ustawy, która później weszła, która później była cały czas zmieniana, tworzona, dorabiana, którzy ratownicy byli traktowani jak byli traktowani, które tak naprawdę chyba pandemia sprawiła, że jesteśmy zauważani. No i ty, mam nadzieję. No dobra. I jak się okazuje, twój program. Może tak, ale powiedz mi, a co się wydarzyło? Jaki był punkt zwrotny, że w pewnym momencie zacząłeś patrzeć na ratownictwo medyczne, swój zawód, nasz zawód, właśnie tą narracją, którą przytoczyłem na początku w opisie. Coś się musiało konkretnie wydarzyć. Czy to była, nie wiem, twoja choroba, czy to była kwestia wkurzonych dyżurów na dyspozytorni, że byłeś pelikanem, że łykałeś wszystko, czy byłeś flustratą, ratownikiem medycznym, który już miał dosyć wstawiania o 2:30 rano do pacjenta z bólem nogi od 3 miesięcy. Owszem, i to jest właśnie to, że dopóki nie poznałem drugą stronę lustra, nawet trzecią, bo tak jak mówisz, od strony pacjenta, to dostajesz to wezwanie właśnie o 3:00 nad ranem do jakiejś pierdoły i idziesz już po prostu na wysokim C, wkurzony, że jedziesz znowu robić coś, do czego nie jesteś stworzony, a później usiadłem za słuchawką i sam się łapię na tym, że nieraz przyjmuję takie, niestety, nie wszystko uda się odrzucić. I wysyłasz w tym samym momencie zespół tego samego. I ja widzę siebie w sytuacji teraz, jak ten kolega mój, którego nie znam, tam odbiera tą kartę i ja czuję te emocje, dlatego właśnie jestem tu, mam nadzieję, nie dla ratowników, tylko może bardziej dla społeczeństwa, żeby dziś może w końcu chociaż jedna osoba przybiło się do świadomości, że tak naprawdę panika nie zabija ludzi i tak naprawdę sumienie, nie oczyścisz sobie sumienia wykonując telefon po karetkę, bo widzisz leżącego człowieka. To, że człowiek leży, to nie jest żadnym objawem, a to, że ty zadzwonisz po karetkę, to nie jest żadna pomoc. A przecież mówi się, że należy wezwać szybko pomoc. No, należy szybko wezwać, owszem, należy szybko wezwać pomoc, natomiast należy szybko też pomóc, tak? Więc samo wezwanie na zasadzie, zwłaszcza jak jadą samochodem, tramwajem, to jest, uwielbiam te zgłoszenia, że proszę pana, bo ja widziałam tutaj na przystanku, ktoś źle wyglądał. I my jesteśmy od tego, żeby przyjechać i zobaczył, bo ktoś źle wyglądał. Rozumiecie, o co mi chodzi? Ratownictwo medyczne nie jest od tego, my nie działamy prewencyjnie, nie będziemy jeździć, bo po prostu karetki i to właśnie, jeszcze też fajny argument ludzie rzucają, że ja zadzwoniłam, mam czyste sumienie. Zastanawiam się, jakie by było twoje sumienie, kiedy zadzwoniłaś właśnie, nawet nie sprawdzając stanu tego pacjenta, który leży, w sytuacji, kiedy do niego przyjedzie karetka i w tej sytuacji on się obudzi i sobie pójdzie, karetka jest zajęta, a umiera ktoś inny z drugiej strony miasta. To czy to jest, czy spektrum twojego sumienia przyjmuje takie myślenie? Jesteśmy ludźmi, którzy są stworzeni tak, że potrafimy myśleć abstrakcyjnie, a mam wrażenie, że nie, że ludzie tylko po prostu widzą człowieka leżącego i on musi przyjechać karetka i go naprawić. No ale dobra, to nijak się nie ma do tego, jeżeli są takie sytuacje, kiedy nie ma reakcji społeczeństwa na to, że siedzi młoda dziewczyna ileś godzin na zewnątrz przy jakimś sklepie albo przy jakimś przystanku
i nikt nie zwraca na nią uwagę i finalnie sytuacja kończy się tragicznie. Bo to tak trochę trudno mi zrozumieć no bo ludzie, nie, to przekaz jest po prostu prosty. Podejść i porozmawiać. Tak jak to do tej dziewczyny, ludzie w drugą stronę myśląc, idą w takie ekstremum, nie te właściwe, tak? Bo powinno iść to wszystko w to, żeby podejść do tego człowieka, szturchnąć go, naprawdę go szturchnąć, a nie mówić przez telefon do dyspozytora, że tak, niestety jest nieprzytomny, bo ile razy miałem sam na własnej skórze niedawno, jak 2 tygodnie temu, na przystanku leżała kobieta, no było widać ewidentnie, że sobie podsypia i już ktoś bierze za telefon i biega wokół niej. No to mówię do tego człowieka, a sprawdziłeś chociaż, czy jest przytomna, czy nie? No wystarczyło naprawdę szarpnąć babkę, ona się obudziła, zobaczyła, co tu się dzieje. Wiadomo, że to tam wesoło było i po prostu zawinęła się i poszła. No, nie bójmy się podchodzić do ludzi. Często też jest taki argument, bo ja się boję podejść, bo to mężczyzna jest. Nawet jak szturkniesz, on się nie zdąży podnieść, że jak nawet uciekniesz, mimo że kurde masz złamaną nogę. No, to nie zdarza się. Poza tym różnica jest też pewna. Jak leży człowiek i od razu widać, że no leży, bo sobie odsypia, a jest różnica, kiedy widzisz, że leży człowiek i jemu coś dolega. To jest, od razu to jest widoczne i ludzie naprawdę zwracają na to uwagę. Tylko że właśnie chodzi o to, żeby podejść i spytać się, co się stało. No kurczę, czy to jest takie trudne? Tak gadamy o tym, o relacjach międzyspołecznych, że to wszystko umiera i tak dalej. I naprawdę ludzie i na nas wywierają presję, na dyspozytorach, żeby przyjechała ta karetka, a samemu po prostu nie podejdzie, nie porozmawia. Po prostu spytać się, co się dzieje. No ile razy mamy to... Proszę Panią, a czy Pani w ogóle spytała, czy ten pacjent potrzebuje pomocy? Panie, potrzebuje Pan pomocy? Dobra, ja tam pójdę sobie. I tak to się kończy często. No, kurczę, ludzie się boją i myślą sobie, że oczyszczą swoje sumienie. No nie oczyszczysz swojego sumienia, bo twoje sumienie zostało teraz oczyszczone, bo wysłałeś sobie karetkę do kogoś, kto nie potrzebuje tej pomocy, w chwili, kiedy ktoś może potrzebować tej pomocy. A karetek nie mamy dużo. I to jest spojrzenie dyspozytora medycznego w tej sytuacji. No nie, bo to i słyszysz to, że po prostu jak ja mówię o tym, to mnie trafia. No trafia mnie, bo i trzeba o tym mówić. Tak jak w latach 90. była sytuacja, znaczy jakby abstrahując już od ratownictwa, ale trzeba zmieniać w jakiś sposób mentalność, bo cały czas mamy tą mentalność taką, żeby jak najłatwiej jest chwycić za telefon, kiedy nie trzeba tego robić i kiedy można podnieść jakby treść tych wyjazdów, tak jak kiedyś była właśnie akcja, żeby po prostu śmieci wyrzucać do śmietników. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, była taka reklama, jak się chodziło, ktoś wyrzucił papierek i był taki odgłos, jakby bomba strzeliła, nie? I jaki mamy rezultat po latach? No naprawdę mamy czyste ulice. Faktem, że czasem po prostu są te śmietniki zawalone, bo służby nie nadążają, ale jesteśmy pięknym, czystym, zadbanym krajem. W porównaniu na przykład z Włochami, które są śliczne, mają przepiękną aurę i pogodę, i jest cieplutko i wszystko, ale na ulicach jest syf. Butelki, plastiki, to wszystko leży, w ogóle ludzie nie mają ludzie wywalają śmieci przez okno i nikt się tym nie interesuje. No, te służby, ile by tego nie było, to nie nadążą. To tak samo jak nas, no, ile by nas nie było ratowników, jakie byśmy nie mieli tego sprzętu i tych karetek pięknych, no to nie dojedziemy, nie zmaterializujemy się na miejscu zdarzenia w 2 miejscach. Więc nie oczyszczasz sobie sumienie tym, że zadzwonisz po karetkę do kogoś, kto nie wiesz, czy potrzebuje nawet tej pomocy. To ten przykład z punktu widzenia dyspozytora, a z punktu widzenia ratownika medycznego, już wspomniałeś o tym wstawaniu do tego pacjenta, czy ruszaniu się z miejsca wyczekiwania do ponownego problemu, do tej słynnej leokadii, o którym często nasi czcigodni koledzy piszą w swoich opowieściach i wpisach. Pozdrawiamy autorów wielu ciekawych blogów. No to co Cię takiego najbardziej w tej ratowniczej rzeczywistości wkurza i doprowadza do szewskiej pasji, że potem masz takie przemyślenia, żeby na przykład o tym w prześmiewczy albo bez kołka w tyłku sposób opowiedzieć? No, może nie tyle leokadia, ale właśnie powtarzalność, bo z jednej strony narkotykiem tego zawodu jest to, i cudem tego zawodu jest to, że tyle ludzi, teraz już widzę, te młode pokolenie ratowników też inaczej podchodzi do zawodu, że
tak naprawdę codziennie nie wiesz, na co trafisz. Nie? Idziesz do roboty i nie wiesz, na co się szykujesz. Nie wiesz, czy dzisiaj będzie 40 raz w tym miesiącu zbierał z ulicy pana Zenka, który tam w twojej okolicy lubi się położyć, czy nagle gdzieś w samochód się zderzy i będziesz zbierał kawałki ludzi z tego, wyskrobywał z tego samochodu. Nie? A powiedz mi... Ale właśnie nadmierność tych Cześków leżących i wezwań do tych leokadii powoduje to, że zawodowo jesteśmy wszyscy bardzo sfrustrowani, bo nie jesteśmy do tego stworzeni. My nie leczymy ludzi. Ratownictwo, to myślę, że jakby będzie teraz... Tu jest kamera. Tu jest kamera. Czas. I łapcie się Państwo. Karetka jest jak laweta. Taka alegoria, takie porównanie, tak? Jak jedziesz samochodem po autostradzie i zaczyna ci coś stukać w zawieszeniu, to nie wzywasz od razu lawety, tylko po prostu turlasz się do mechanika, który to naprawi, tak? Dopiero wzywasz lawetę, jak przygrzejesz barierki i samochód ci się rozsypie na kawałki, żeby on przyjechał, pozbierał to mniej więcej do kupy i zawiózł do gościa, który ci to poskleja na nowo. I my jesteśmy właśnie od tego, żeby przyjechać, kiedy naprawdę trzeba kogoś zebrać do kupy i zawieźć do gościa, który poskleja to na nowo. To jest bardzo proste. My nie przyjeżdżamy po to, żeby dawać leki przeciwbólowe. Ja rozumiem, że boli, ale kolka nerkowa czy takie inne sprawy, to jest dla mnie, jak ja odbieram te zgłoszenia, to wewnętrznie jest ta empatia, bo znam ludzi, sam może jeszcze nie miałem jakiejś takiej ostrej kolki nerkowej czy woreczka, ale mnóstwo znajomych, więc ja wiem, jak to boli. Ja znam ten ból, większość z nas zna ten ból, natomiast to tak czy siak nie jest dla nas. Ja wiem, że mamy dziury systemowe, ja nie chcę się tutaj zagłębiać, bo od tego są te mądre głowy tutaj, ale dopóki my jako karetki będziemy jeździć do rzeczy, które nie są dla nas, dopóty będziemy tak bardzo sfrustrowani, tak bardzo szybko wypaleni i tak bardzo właśnie szukający jakichś ucieczek, o ile jeszcze zdrowe, tak jak ja. Siłownia, rozumiesz tę sprawę? No właśnie, bo jaki koń jest, każdy z Państwa widzi. 20 kilo schudłem, dobra, już nieważne. No tak. Może będę mówił, jak żyć, wiesz. No dobrze, a jako pacjent? To nie jest tak, że ja zdradzam, drodzy Państwo, tajemnicę medyczną, ale myślę, że to jest na takiej zasadzie opowiedzenia w 2-3 zdaniach. Marcin ma za sobą chorobę nowotworową i bardzo intensywnie przeszedł ten czas. Bogu dzięki wszystkim energiom na świecie i mądrym ludziom medycyny Marcin jest dzisiaj z nami i ma się dobrze. A z punktu widzenia pacjenta, kiedy obserwuje system ratownictwa medycznego, pomocy, transportów sanitarnych, jaką frustrację chcesz z siebie wyrzucić i ją zakomunikować ratownikom, personelowi medycznemu? Wiesz, ja miałem tak poważną sytuację, że chyba jakby mnie trochę ominęły te wszystkie, wiesz, co innego, jak diagnozują u ciebie nowotwór i dostajesz kartę DILO i to wszystko jest naprawdę teraz bardzo szybko. Chociaż jak u mnie to i tak się trochę przesunęło w czasie, bo to było akurat między świętami a Nowym Rokiem. A ludźmi, którzy tam, nie wiem, czekają w kolejki do ortopedy latami, nie? To jakby tutaj się nie mogę porównywać, bo w mojej sytuacji było tak, że wszystko poszło bardzo sprawnie, szybko i dzisiaj z perspektywy czasu myślę sobie, że jak wiesz, jak dostajesz taką diagnozę, siedzisz u lekarza, u mnie wykryto, sam wykryłem w sensie taki mały guzek koło ucha i myślę sobie, poszedłem do lekarza i mówi, że może być guzek, ale guzki w tej okolicy nie są złośliwe, nie? Ale jak poszedłem i mi zdiagnozowali, że jest złośliwy, to było takie, masz takie poczucie trochę zatrzymania czasu, z którego mnie wyrwał koleś, bo za długo stałem na światłach, jak wyjechałem z tej wizyty i ta świadomość, że jest sytuacja, że albo ona mnie, albo ja ją. I naprawdę wyszło tak, że dzisiaj myślę sobie, cholera, ten mój nowotwór to jakiś taki, mimo że tak mnie straszyli wszyscy lekarze, że to jest złośliwe i to jest wredne, że
no jestem tu z wami, a mam mnóstwo znajomych, w ogóle kurczę, nie wiem, jakieś chyba teraz takie czasy, że nowotwory to już jakaś pandemia się robi, no już kurczę, no coraz więcej moich znajomych, ta miała, tamten miał, tej wycięli to, tam jest po chemii, tamta jest, no kurczę, no, a ja miałem szybka diagnoza, wycięcie, radioterapia, poleżałem, wypaliło mi brodę i już do dzisiaj nie ma. No dobra, ale zanim przejdziesz do definiowania tej twojej frustracji, to masz komentarz od naszego zacnego kolegi, Marcin Noga jest z nami. Siema Marcin. I napisał, Nóżka, Kwiatek, dramatyzujesz, a do tego wszystkiego dodał piona, chłopaki. No, może dramatyzujesz. Może ty dramatyzujesz tak, w ogóle. Może to są moje emocje, a może ja już jestem za stary. I powinno się jakby... Frustrantem już jesteś może jakiś... No właśnie, może to jest to, może to nasze pokolenie, no bo jest, też trzeba patrzeć jakby z drugiej strony, że mamy coraz lepszy sprzęt, że mamy coraz lepsze dostępy do psychologów. Mamy? No nie wiem w sumie. Na dyspozytor nie mamy. I jesteśmy też bardziej świadomi samokształcenia, rozwijania, że pokolenie jakby mnie w młodości, a teraz, no to jest duża różnica. No teraz są te wszystkie takie narzędzia, jakieś psychoterapie, jakieś, to się nazywa mindfulness, takie rzeczy, gdzie kiedyś tego nie było i człowiek jakoś to chyba wszystko kumulował w sobie i stąd pochodzi ta moja frustracja, która dzisiaj jakoś, która powoduje to, że ja sobie piszę jak piszę. No. I podchodzę do świata jak podchodzę. Nie wybrzmiała jedna rzecz, która mnie bardzo zainteresuje. Z punktu widzenia pacjenta, jaka sytuacja, która cię bardzo mocno dobiła, wyprowadziła może z równowagi albo jeszcze gorzej się poczułeś w stosunku do nas, do medyków, którzy się tobą zajmowali? Może spotkało cię coś szczególnie niefajnego i warto byłoby o tym powiedzieć, żeby nie aplikować naszym pacjentom pewnych rzeczy? To, że musimy, i to jest trudne, i to jakby tutaj jest chyba rola bardziej lekarzy, albo nie wiem, praca z nimi, że prosty przekaz, a nie uwijanie w bawełnę, bo czytanie między wierszami z tego, co ci mówi lekarz, jest o wiele trudniejsze i o wiele gorzej myśli twoje idą w takich kierunkach, że sam się gnieciesz tym, co po prostu w rzeczywistości może po prostu, jak ci powiesz wprost pewne rzeczy, które mogą z definicji wyglądać strasznie, tak jak że masz nowotwór i ten nowotwór jest złośliwy i ten nowotwór może doprowadzić do tego, że za parę lat ci nie będzie, niż owijanie jakiś takie lukrowanie rzeczywistości, nie? Takie, że powalczymy. Nie wiem, jak to kurczę dosłownie nazwać, ale ile razy mieliśmy sytuację taką, że przyjeżdżasz na miejsce, czy rodzina, czy żeby nie mówić pacjentowi, co mu jest. Bo pacjent umiera ewidentnie, a wjeżdżasz bo cała rodzina boi się powiedzieć mu, że on umiera. Ja miałem sytuację, kiedy kiedyś, bardzo dawno temu, odwoziłem pacjenta do domu ze szpitala z diagnozą, że jest już tylko opieka paliatywna, że szpital jakby już tego i gościu jedzie, jest przytomny i on do mnie mówi, proszę pana, ja umieram. Ja byłem młodym szczeniakiem i w ogóle zabił mnie tym stwierdzeniem. Ja widziałem jego dokumenty i papiery, ja wiedziałem, że on umiera, natomiast on mówi do mnie, że proszę pana, ja umieram, a nikt mi nie chce tego powiedzieć. Ja miałem mu to powiedzieć. Ja byłem szczeniakiem, może dzisiaj po latach bym inaczej do tego podszedł, wtedy to się przestraszyłem i do dzisiaj sobie to wyrzucam, do dzisiaj to pamiętam, że nie ma tego takiego prawdziwego, dobrego przekazu, że o to trzeba walczyć, mi się wydaje. A powiedz mi, Marcin, czy ty masz taką, w tym momencie, wspomniałem wcześniej, masz ten wątek teatralny, bo było to w twoim życiu i artystyczny, i muzyczny, i książkowy. Czy ty masz jakieś... Kurde, jak Gwiazda Rocka, naprawdę. Tak. Czy ty masz w sobie jakąś wewnętrzną potrzebę, nie wiem, żeby się jakoś robić coming out z tymi swoimi przemyśleniami i tak naprawdę, czy w ogóle środowisko tego by potrzebowało i w ogóle, czy to jest w ogóle... Nie wiem, to chyba jakby zweryfikuję tutaj ten twój program, nie? Zobaczymy.
Nie mam jakby parcia na to, żeby zmieniać rzeczywistość, bardziej opisywać i śmiać się z tego, no bo czasem już nic innego nie zostaje. No to może tak na koniec naszej rozmowy przytocz wątek, sytuację, opowiedz o niej, co byś chciał, czym byś chciał zaprosić ewentualnie do może jakichś regularnych spotkań w NT-Live, żebyśmy mogli co jakiś czas usłyszeć twój ratowniczy stand-up. Takim bardzo... Ratowniczy stand-up, nazwał to, kurczę. No nie wiem, może to mieć nie wiem. Piątkowe kwiatki, bo Marcin Kwiatkowski, no nie wiem. Co byś chciał, czym byś chciał zainteresować ludzi, żeby ktoś powiedział, tak, no warto gościa posłuchać, bo wie co mówi, bo ma spojrzenie jakby z trzech stron, albo powiedzieć, no przyszedł gościu, jakiś łysy, siedzi na kanapie i gada głupoty. No wiesz, mamy takie czasy, że tak naprawdę chyba teraz głupota tylko się przebija, więc nie wiem, czy nie usiąść na kanapie i nie zacząć bawić się przyrodzeniem. To naprawdę zacznie ci może chociaż tak jak mówię, no moje piersi nie są tak atrakcyjne. No nie, no... Nie wiem, no kontekst, teraz to jest bardzo popularne słowo, nie contest, tylko jak to się mówi? Content jest bardzo szeroki. Mamy poważny program NT Live z mniej poważnym człowiekiem jak ja, więc mam nadzieję, że się rozróżnimy moimi stawkami, a przy okazji zmienimy trochę patrzenie na świat. Dziękuję. Drodzy Państwo, jest taki pomysł, jest taki plan, żeby Marcin pojawiał się w naszej rzeczywistości od tej 5. już edycji, która rozpocznie się po wakacjach. Co jakiś czas, jeszcze nie wiemy w jakiej dokładnie kompozycji czasowej i przestrzeni, ale myślę, że jak najkrótszy. Marcin będzie starał się wpadać do Państwa z takimi swoimi przemyśleniami. W jakiejś wieczorowej porze będzie sobie chciał przygotować jakiś wątek, który go nurtuje. I jeżeli to się spotka... Niekoniecznie ściśle związany z ratownictwem, aczkolwiek... Ale kręcimy się dookoła medycyny przedszpitalnej, stanów nagłych i byłoby fajnie, żebyśmy może wpletli jeszcze w ten nasz przekaz pewną taką nieoczywiste spojrzenie na wiele aspektów i do tego Państwa namawiam, żebyście przekazali Marcinowi w odpowiednim czasie feedback, czy to w ogóle działa i jest potrzeba na taką narrację, nie tylko mówić o wykładach, o szkoleniach, o USG, o ketaminie, o speedbomb, o Vortexie, ale też mówić o pewnych rzeczach z punktu widzenia patrzenia na rzeczywistość naszą ratowniczą, bez nadęcia, bez spinania, a mówienia wprost czasami, co się myśli, co się czuje, tak na 300%, a nie tylko tak na niby, bo co koledzy powiedzą albo koleżanki. No i właśnie to. No dobrze. Nieważne co mówią, ważne, że mówili. Marcin, bardzo serdecznie Tobie dziękuję. Jędrzej Smotkowski napisał, że bardzo wartościowe spotkanie. Marcin Noga, naprawdę cieszymy się bardzo z Twojej obecności dzisiaj tutaj. Razem z Nóżką kończyliśmy również studium medyczne. Fantastycznie, że jesteś z nami. Myślę, że czas już się spotkać, drogi Marcinie. Spociłem się. Państwa i moim gościem był Marcin Kwiatek-Kwiatkowski. Daj Boże, że będziecie go mogli zobaczyć w 5. sezonie działalności NT Live we własnym jakimś projekcie, który właśnie powstaje w naszych redakcyjnych głowach. Jacek Borowek, do następnego wejścia już za moment, już za chwilę. Pozdrawiam najserdeczniej. Jezu.